channel cun rak thlir rak ngaitu mipi nan zaten cibai kan lo buk a si. Tuisun lamah hin Rihlipui Post in CDF Hualngoram ralbawi Pu Puitea thu an suhnak kha ka rawn tarlang ding ih, video full in ka rawn tarlang ding a si. Hmaisabik ih thu an suhmi kha tuiṭum boruak, Kawtsei Gate ih an buainak thuhla pawl, CNO CNDF ralbawi Salai Daniel Hrampi le CDF Hualngoram ralbawi Pu Puitea an inbiaknak pawl, thuhla pawl kha Pu Puitea amah in a rawn simmi a um ih, cumi video kha kan rawn tarlang ding a si. Himi video kha cem tiang kan zoh hnu lawngah commentnak kan tuah ding ih, ziangtin si kan Falam pengpi a ṭhangso ih, ziangtin si kan ṭhangso vivo thei ding timi lam kha kan relkhawm vivo ke, kan hmuh dan le kanmah ih ruah dan cio tla kha comment lamah kan rak comment ding a si. Curuangah himi video kha kan rak zoh tlang ding ih, Rihlipui Post ih an rak suhmi kha si, side A lam kan ti pei cu ti. CNO CNDF lam in an suhmi kha a um hrih lo nain, himi kha Rihlipui Post anmah Hualngoram lam ih an rak buatsaihmi Pu Puitea an suhmi kha si ih, cumi video tawi kha kan rak zoh ding a si. Curuangah khan a cem tiang kan zoh ke, commentnak lamah kan rak comment aw ding a si. Tuah cun video kan rak zoh ding ih, highlight tawite kha malte hmailamah ka rawn ret lawk ding ih, cun full video kha minute 2, 3 hnuah khan ka rawn tarlang ding a si. Curuangah kan zaten kan zoh tlang ding aw. 18 zan ah CNDF sipai 150 rual vel le Kawtsei ah kan sipai in norna om a dik. Amarawhchu ta khan soi tur tam tak a um a. CNO hruaitu te reng, CNDF hruaitu te reng reng dawt soi an hmang lutuk a. Kan inbiakna zawng zawng hi a ṭul chuan mipui hmai a chhuak thei turin CNDF Army Chief Hrampi a nena kan inbiakna hi ka save vek a ni, screenshot vek a ni, nakinah dawt an soi thei lo nain kan inbiakna zawng zawng kha. Chuti chuan scan ka shoot sa vek a. Chan chu dawt soi an hmang a, min bum ngun tawh lutuk a. Falam an inkah laiin, Falam an inkah laiin an lak zawh khan Chekan khua nunna pakhat kha phumna tur kan nei lo a, Hualngoram ah thlan ah kan phum duh a an ti a. Khawmawi, Ṭiau Khawmawi ṭhalaite le khawtlang hruaitu ten an lo phalsak a. Ruro kuangte a phum tur kan ni. A zui pawh kan roi zui lo ang, a nu le pa te i raltlan an nia, Zokhawthar ah phum thei le kan phum ang, a phum thei lo le tiin an rawn dil a. Ṭha takin le hnam tan nunna hlan tawh reng reng chu, nunna hlan tawh reng reng chu kan zah a ni tiin hun kan lo phalsak a. Enge an ti ti chuan Peter Thanga hoin an rawn kal a, sipai tam tak nen min bumin hetah hall ah a ruang phum, a ruro phum den chhanin mipui siyungyi an ti phah. Chumi zawh leh ah tuna Daniel Hrampi ah hian Kawtsei ah kan sipaite hnenah kan inbe sa tawh a ni, tiin sipai tam deuh nen rawn paltlang a tum a, kan inbe si lo a, Kawtsei ah kan sipaiten min rawn zawt a, chutiang inbiakna awm lo. Keimahni ah rule kan siam ve, ground rule. A hma in CNDF nena kan siam a awm. Chinland Council nena rule siam sa kan puan chhuah sa a awm. Kha kha bumna hi a rawn hmang zel. CNDF Army Chief Hrampi a hi sim a nia, mi tuan niin ka lo hmu ṭhin a, amarawhchu ani pawh a rei a rei a, rawng a inthlak chho ta. Chutah Kawtsei ah kan commander te hnenah ani chuan, "Rih ka kal lo ang e, thlir thleng chauh ka kal ang," tiin a rawn bum a, sipai tam deuh nen Ṭiau ah a rawn lut thla nghal. Amarawhchu chutah chuan nidang angin ralthuam nen, uniform nen che lek loin civil form an inthlak vek a, takin an awm. Khatianga inbumna hmang ṭhin a ni. Aw, khang thil thleng kha. Bialfangin khual ka zin, signal awm lohna ka awm. Signal awmna ka hmuh khan Rih ah lo kal ka tum. a ti a, engvang nge lo kal tum ti chuan HPO leh CNO inbiakna ti, anni inbiakna chu thuhran ni rawh se, inbiak kan tum a, ti a. Ka zawh khan inbiak tum tih ka hre si lo, chutiang thu kan la dawng lo tih kha a nia. Inbiakna ah khan sipai rawn zui a kan tum ti, rawn zui suh u ka ti sa, rawn zui suh u, a ṭul lo. Sipai tam tak nen Hualngo ram chhung luh kan phal lo. Chu sipai in a rik kan duh lo vangin mipui zalenna, mipui zalenna famkim a awm theih nan Hualngo ram sipai reng reng khaw chhungah kan awm ngai reng reng lo. Chinland Council hnuaia sipai pawh ni se, Kali PDF ni pawh ni se, tun Hualngo ram hi an chak mamawh rawn damna vek a ni kan phalsak. Amaherawhchu ralthuam nena, uniform nena mipui ti thlabar zawng hi tumah kan phal lo. Pu Puitea kan zawt duh a, tunah hian hei CNDF hian mahni ah khan kan ngaithla a, school chungchang kha chu Pu Zawma zawh ka duh a. Tax la, tax hi sang tak takin an la a, sa ka sa ai mahin an tawrhhlelh awm a ni tih te hi kan hria a ni. Tichuan khang kha a ni a, chu mai piah lamah hei tun mai kan hnung kar ti mai ila, Sunday zan maw, ni 18 zan khan Kawtsei lamah chanchin te kan lo hria a. CNDF sipai chu ran luh tlang tumin khiti lai Kawtsei ah an innawr tih thu te kha kan hria a, khang chanchin te leh, aw, thai tiang, ti phawt mai teng, tun chu a voi khan an ti bawk a, thai tiang chi ho kha min hrilh la. Chuan nakinah zawhna kan zawt ṭan tak tak mai dawn a ni. Tun hi chu kamkeuna a ni angin tax chungchang leh khami in chawlhni zana chanchin, CNDF sipai te intihbuaina chanchin te, tin khami ah khan thil pakhat kan hriat chu CNDF Army Chief Hrampia kha Hualngo ram sipai zurui ten kut an lo thlak a ni awm a. Chungte pawh chu Army Chief, khami mi 150 chuang lai zinga Army Chief ber kher mai zurui ina an lo thlak fuh, an lo thlakna chhan te pawh kha hriat a chak awm khawp mai a. Tin, hemi chungchangah hian anmahni lehkha ziak ngei kan hria a. Hengte hi kan ngaidam dawn nge, kan ngaidam mai mai dawn nge, a nih loh pawhin kan Falam bial hi kan thianfai dawn tiang chi te kha lehkha ziak hi kan lo hmu ve tlat mai ni. Tunah lai chu media hun a nih kha lo hre ve zung zung mai a, zainah hian tlai tiangin hun ren lem lovin aw, hun kan hmang dawn nia. Puitea kan sawm ang. Awle, ka lawm. Revolution kan thawh chhan hi sual sipai kan duh lo a, 2008 danpui kan duh lo a, kan do. 2008 danpui kan duh lo a, kan do a. Tlema hma kan rawn sawn hrat a, pawl tam tak hian an tum dan hi an rawn thlak a. Kha 2008 danpuia min bet leh an tum a. Kan duh lo vangin kan do a, keini chuan khang 2008 danpui anga min awp bet tur kha chuan kan thi thlengin, kan ral raih thlengin keini chuan kan do dawn a, do tur pawhin falak vuanin thu kan tiam a. Awle, tunah kan unaute kan sawi dawt mai ang, CNDF leh CB ho chuan khua tiang ten han la ve a, 2008 dan an pawm thu an puang a, federal democracy tiin a tir lamah an au, an au a, tunah chuan federal democracy an duh leh lo a, democracy tiah an let thla leh a. Kha kha mipuiin fiah taka kan hriat a ngai hmasa phawtin ka hria a. Keini chuan Hualngo ram hi inchi khat te pawh tumah kan pe dawn lo tih kha kan sawi hmasa phawt ang a. Ni e, tax chungchangah a rawn sawitu hi ṭinmi ṭhuat a nia. Ka lo ngaithla, ka lo en a, ka nuih a za a. Keini chu hna kan thawk, media ah kan invawrh lar lo, media a hnathawk ni loin a takin hna kan thawk. Vawiin ni thlengin a takin hna kan thawk a, a takin ral kan do a, a takin kan thisen kan nunna Burma ram tan, Chinland tan, Hualngo ram tan kan hlan reng a ni ti kha kan sawi hmasa duh a. Ṭinmi ṭhuatan a rawn sawi a nia, ka lo hmu a nia. Motor pu ah tax an khawn a, motor pakhat ah nuai 6 te an la a tia. Hualngo ram taxation in motor pu ah a khawn reng reng lo, sumdawng ah a khawn, chu pawh chu Hualngo ram in a khawn ni loin Chinland Council in a tax dan a siam angin a siamna rate pawh ni lo, 0.5, 0.2 ang leka kan khawn a ni. Engkim hi chingkeiin thil an ti. Chutah chuan ka sawi duh chu, Hualngo ram sipai ten kawng khatah hmun hnih ah, hmun thum ah tax an khawn lo. Motor pu ah donation a khawn. Chutah pawh an sawi angin a ni lo a, tax reng reng hi Hualngo ram sipai ten an khawn lo a, Hualngo ram sorkar, Ditandra sorkar in a tax department in a khawn a ni. Chutianga kan sawi dawn a nih chuan motor pakhat Tahan Kali Kabaw aṭanga Ṭiau kam thleng a rawn kalna motor pakhatin nuai 100 leh nuai 110, nuai 120 motor pu hian chawi an nei. Chung zawng zawng chu vawiin ni ah fiah takin kan sawi ang e. Dakasa ah an pe, Haupu ah an pe, Miuhlakawng peng ah an pe, Shinmai ah an pe, Kumai ah an pe, a rawn kal chho zel a, khati khan motor pu'n a chawi zawng zawng hi motor pakhat ah nuai 110, nuai 120 vel a nih avangin Chin Council in a tax rate a rawn fix pawh kan hnial a, a aia hniamin kan khawn a. Chutah chuan CNO, CNDF in Zawngkawng aṭang 40%, 40% tax an la. An la a, a rawn kal zel a, gate tinah donation an lo khawn ṭheuh a. Gate panga paruk ah donation an lo khawn zel a, a tawpah Hualngo ram chhung Khawthlir leh Lianhna ah, Tuibual ah, Farkawn ah an khawn kawng khat a kal a ni. Ni se Zoland in kawng khat ah motor hmun nga ṭang an lo khawn a ni. Keini Hualngo ram chuan hmun khat ah lek kan khawn, hmun dang dang ah kan khawn lo. An khawn a, sawma pakhat ang vel mipui lo nan kan lo khawn a ni. Hi media thiamthu sawi ngai loin khualzin zawng zawng leh driver zawng zawng in an hria. Mipui tana hahdam tur leh mipui phurrit siam lo tur kha Hualngo ram in a tum a ni. Sinah Mizoram behchhan lo a ding thei pakhat mah kan awm lo. Mizo mipuite ei in leh thil man a ti tho a hrek ve kan duh lo avangin khawn zawng zawng hi 0.5, 0.2 in kan khawn chu pawh Hualngo ram sorkar in ama thu a khawn a ni lo. Keini chu Chinland Council chhunga awm, Chinland Government hnuaia awm kan ni a. Khami aṭang Chinland Government ah chhiah kan pe lut a ni ti kha kan sawi tel duh a. An tum hi nge ti chuan hmasa ber Hualngo ram ti hmingchhiat a, Hualngo ram leh CNO buaina ang zawng, Chinland Council, Chinland Government, CB, Chin Brotherhood in buaina anga lantir an ngam si lo a, Hualngo ram leh CNDF buaina ang zawngin herluh an tum. Nuam zawng a her luh an tum. Chutiang bawkin 18 zanah CNDF sipai 150 rual vel le Kawtsei a kan sipai in nawrna a awm a dik. Amaherawhchu tah khan sawi tur tam tak a awm a. CNO hruaitute reng reng, CNDF hruaitute reng reng dawt sawi an hmang lutuk a. Kan inbiakna zawng zawng hi a tul chuan mipui hmai chhuak thei turin CNDF Army Chief Hrampi-a nena kan inbiakna hi ka save vek a ni, screenshot vek a ni, nakinah dawt an sawi thei lo nan kan inbiakna zawng zawng kha. Chuti chuan scan ka shoot sa vek a. Chhan chu dawt sawi an hmang a, min bum ngun tawh lutuk a. Falam an inkah laiin, Falam an inkah laiin an lak zawh khan Chekan khua nunna pakhat kha phumna tur kan nei lo a, Hualngo ramah thlanah kan phum duh a an ti a. Khawmawi, Ṭiau Khawmawi ṭhalaite le khawtlang hruaituten an lo phalsak a. Ruro kuangte a phum tur kan ni. A zui pawh kan rawi zui lo ang, a nu le pa te raltlan an nia, Zokhawthar ah phum thei le kan phum ang, a phum thei lo le tiin an rawn dil a. Ṭha takin le hnam tan nunna hlan tawh reng reng chu, nunna hlan tawh reng reng chu kan zah a ni tiin hun kan lo phalsak a. Enge an ti ti chuan Peter Thanga hoin an rawn kal a, sipai tam tak nen min bumin hetah hall ah a ruang phum, a ruro phum den chhanin mipui siyung yi an ti phah. Chumi zawh leh ah tuna Daniel Hrampi-a hian Kawtsei ah kan sipaite hnenah in, kan inbe sa tawh a ni, tiin sipai tam deuh nen rawn paltlang a tum a, kan inbe si lo a, Kawtsei ah kan sipaiten min rawn zawt a, chutiang inbiakna awm lo. Keimahni ah rule kan siam ve, ground rule. A hma in CNDF nena kan siam a awm. Chinland Council nena rule siam sa kan puan chhuah sa a awm. Kha kha bumna hi a rawn hmang zel. CNDF Army Chief Hrampi-a hi sim a nia, mi tuan niin ka lo hmu ṭhin a, amaherawhchu ani pawh a rei a rei a, rawng a inthlak chho ta. Chutah Kawtsei a kan commander te hnenah ani chuan, "Rih ka kal lo ang e, thlir thleng chauh ka kal ang," tiin a rawn bum a, sipai tam deuh nen Ṭiau ah a rawn lut thla nghal. Amaherawhchu chutah chuan ni dang angin ralthuam nen, uniform nen che lek loin civil form an inthlak vek a, takin an awm. Khatianga inbumna hmang ṭhin a ni. Aw, khang thil thleng kha bial fangin khual ka zin, signal awm lohna ka awm. Signal awmna ka hmuh khan Rih ah lo kal ka tum a ti a, engvang nge lo kal tum ti chuan HPO le CNO inbiakna ti. Anni inbiakna chu thuhran ni rawh se, inbiak kan tum a, ti a. Ka zawh khan inbiak tum tih ka hre si lo, chutiang thu kan la dawng lo tih kha a nia. Inbiakna ah khan sipai rawn zui a kan tum ti, rawn zui suh u ka ti sa, rawn zui suh u, a ṭul lo. Sipai tam tak nen Hualngo ram chhung luh kan phal lo. Thleng ni chu sipai in a rik kan duh lo vangin mipui zalenna, mipui zalenna famkim a awm thei nan Hualngo ram sipai reng reng khaw chhungah kan awm ngai reng reng lo. Chinland Council hnuaia sipai pawh ni se, Kali PDF ni pawh ni se, tun Hualngo ram hi an chak mamawh rawn damna vek a ni kan phalsak. Amaherawhchu ralthuam nena, uniform nena mipui ti thlabar zawng hi tumah kan phal lo. An rawn kal, NUG hnuai PDF ho pawh ni se, ṭha takin police hnenah ralthuam an dah a, an hawn dawn leh an la leh mai. Mipui ti thlabar zawnga ralthuam nena chelek kan phal lo. A dik takin zurui a min pu zia kha CNDF sipai zurui le engkim Ṭio vel, Ri vel a, zalen khawsak a silai hmet puak mai mai hmang, zurui chak thlak hmang, mipui tihbuai hmang a ni. Ri kam ah tak ngial pawhin Hualngoram sipai hming chal a buaina siam duh chin mai an nih avangin khang kha strict takin kan enkawl a ni. Chu lo tur ka ti a ni. Chutiang bawkin HPO pawhin in hmu turin an pawm tih a la awm reng reng lo kha, kha sipai tam tak nena in rawn palzut kha an tum a ti suh ka ti. A duh lo a min ngial zel a rawn kal suh, buaina rawn zawng suh ka ti. Dawt sawi thei a ni lo, dawt sawi an ching lutuk avangin ka save vek a ni. Eng hi. Chutah sawisa loin a rawn paltlang leh a nidang ang bawkin khawt khawt thei ah in pute ka be tawh tia rawn paltlang a rawn tum kha a bum ngun lutuk avangin an lo duh bik lo a ni. Chutah chuan sawi tel duh ka neih mi chu kan inbiakna ah enge sipai tam tak kal ngai. Mi dik kan nih chuan Falam ramah, Zahau ramah khualzinin ka kal reng. Kan dik chuan bodyguard pahnih bak ka keng tel ngai lo, ka hruai tel ngai lo. Taka sipai tam tak nena chu buaina rawn zawng an ni. Falam peng a si si ti. Falam ukchukyi thuai ah Ri le Ṭiau ah Falam myone a si vekin ukchukyi kan feh a ṭul si, kan mipi in in au te. Nangni mipui pahnih khat Falam aṭang ral rawn tlan a, Hualngoram ah in humhimna zawng a, pahnih khat in a an duhdan a nih lo avang a khang ang au a nih chuan Falam ah pawh mipui kan nei, Leilet pawh Hualngo khua ni, Hualngo hnam ni, Leilet mipui pawh min au ve lawm. Ti bik lo. Khang kha in rawn ti thiang lo ka ti. Chu chu anmahni zawk kha a tam zawk an ni. Kawtsei a lo awm kha pariat chauh an ni. Anmahni in an vel hmasa a ni. Tluanga, Corporal Tluanga, ai ngen in kahna a malpui an kah tlia, ralram pawh kal thei tawh lo, kebai kha an hnek thlu hmasa. Kan sipai pakhat a hmui an hnek kehsak. Anmahni zawkin kut an thlak hmasa a ni. Chu thil reng reng Pathian in remruatsa a nei. Thil reng reng hi ṭaihai hmuh a awm thei lo. Hmuh a tam lutuk. CNDF in Kawtsei a buaina an rawn siam hmain ZRA in Laitui Lentlang kha min rawn kap. Mine kan kap mi a puah tak avangin hma an rawn nawr thei lo a, voi 23 min rawn ralsai a an pek leh. Kha vangin kan sipai te reng reng kha ready in ka awm tir sa. Khang ho kha an va thlen chilh tak ah kan sipai ten an duh bik lo a, an in nawr a ni mai. Chutah pawh kan sipai te order kan pek reng rengin ralthuam thaw hmasa, kut thaw hmasa tuah in ṭang tur a ni lo tih kha thukhauh tak kan pek a ni. Vawiin ni thleng. Chutah pawh uniform phelin kutin insual ang u tih thlengin kan sipai ten an ti. An tam lai chuan an hmeichhia te pawn nannih Hualngo ralkap veng men tin silai ten lo kum a, palzut an tum a, kan sipai ten huaisen takin kan ram an humhim a ni. Kut thlak hmasatu zawk chu amah Daniel Hrampi a ngei pawn a kiang chu. Patling chuan kan sawi ngam tur a ni lo. Patling chuan dawt kan sawi tur a ni lo. Kan thil tih hi a takin kan pawm ngam tur a ni. CNO, CNDF pawn an thil tih a takin kan pawm ngam tur a ni. Chutah kan sawi sei deuh ang a, ang thil hi tun a thleng a ni lo. Voi tam tak a thleng tawh. 2021 October thla ah Hualngo ram a din chhuah hnu ah Chawnghawi khua ah Pu Thansanga Hualngo ram a zawm avangin a in ah silai nen an luhchilh a, an tum a, man an tum avangin Mizoram ah a tlanchhia, tun Hualngo ram a zalen tak a, tun Zokhawthar, Zokhawthar te Khawmawi ah a khawsa, an khua pawh a haw ngam tawh lo. 2021 October thla ah Kawtsei ah Robert a khang hun lai a an Vice President khan, khang hun lai a an Vice President khan khua zawng zawng kha Kawtsei ah a ko a, HPO CDF Hualngo ram a din avangin Kawtsei ah a vo a. Kawtsei ah Robert a khan a vo a, tuna Khawthlir makpa khan hun lai a an Vice President khan. 2021 October ni 11 ah CDF Hualngo ram sipai ho training kai tur, Victoria training kai tur CNDF ho in ralthuam nen an lo vo a, khami hun lai a ani ni chuan ten Pu Lawmzuala te, Pu Rochangliana te, Pu Hmunsiama te in Kawtsei ah Robert hnenah, "Bendang suh u, min khap suh u," tia kaltlang an ni. 2021 November ni 8 ni ah Sianglam khua ah CNDF in ralthuam nen Chawlhni thalai pawl bawl beng lai ho kha ralthuam nen an ko khawm a, an vo a, "Hualngo ram in din chuan kap hlum vek ang cheu," tiin. 2021 November ni 14 ah CNO CNDF a Robert a tho chuan Tuikeu khua le Khawpui Chhip le Siallam ah le Saek ah silai ralthuam nen vo in Hualngo ram enge an sawi, Mizo ṭawngin ṭawng suh u, Lusei ṭawngin ṭawng suh u, Falam ṭawngin ṭawng rawh u ti ṭawngkam nena silai nena vo a kah hlum vek tum an ni. 2021 November ni 26 ah CNDF a an Defense Secretary lui Salai Pa Biakan ralthuam famkim nen Hualngo ram, CDF Hualngo ram hmunpui rawn kah tumin min rawn luhchilh tawh. Chutah pawh chuan Darhnawp camp ah Hualngo ram sipai ten ralthuam elbun velin an lo dang tawh. 2021 October thla ni 16 ah meeting kal tur, Hualngo ram HPO LAB meeting kal tur ho, Hmawngkawn khua le Doikhel khua ho kal kha Khawthlir ah CNDF in ralthuam nen an lo dang, an lo let tir tawh ngai. 2022 October ni 13 ah ruihhlo kan man vang le ruihhlo kan man vangin ruihhlo kan manna te ho kha chhanchhuak turin CNDF mi 30 rualin Thingchang kan post kha min rawn luhchilh an tum tawh. Ni 19, 2022 ah Khawmawi, keimahni Ṭiau Khawmawi Pu Thangzasoa 53 chhuanlam nei loin an man a, Lianhna ah an that tawh. Vawiin ni thlengin a ruang pawh an pe duh lo. 2023 July ni 12 ah Lailak operation kan kal chungin Peter Thanga hoin mi 58 velin Hualngo ram min rawn luhchilh a, Siallam ah ka lo hmachhawn. March, 2023 March ni 1 ah sawi loin a rukin Rih Ṭiau Khawmawi ah sipai 27 ngawi rengin an rawn dah a, kan innawr chhuak. 2024 March thla ni 23 ah voikhat buaina kan nei leh. 2024 March thla ni 25 ah kan sipaite Zangiat ramri bulah kal tur Lailun khaw bulah min lo kap. Ni 18, 2025 ah tun hi ralthuam nen mi 150 nen rawn luhkhum min tum. Tuin thiamthu sawi mah se, heng hi Kan sawi chhuah a ngai. Kan sawi chhuah a ngai. Heng zawng zawng hi mipui hriatin, mipui hriat a ṭul. CNDF CNO hnuaiah kan awm ngai lo. Kan sawi duh chu CNDF CNO hian eng khan mah, hnam mah an ngeih lo. Tu pawh buaina an siam. Hi thiam lo nge, tlem zawk pawl pakhat thiam lo. Hei hi mipui ten kan ngaihtuah a ngai. Media kan sawi lo, kan ṭhut le chitinin min sawisel. Min sawisel le. Falam an ka vanga hna an nei lo a nih chuan, anmahni Falam khawdin ṭhat leh te hma la ang hmiang, Hualngo ramah engmah an rawn ti tur a awm lo. Chuti chu CDF Hualngo ram HPO ni. 2023 Chinland Council, Chiakala Phuaisi Pung a chi khan upri, khami hnuai a kal kan ni. Hei hi kan hriat ṭheu a ngai. Falam peng a si ruangah ukchuk yi, tia sin yi, pingya yi, kanmah thu in nan feh ṭul tiang ti cu. Zalen nan silai mu pakhat an seng lo, an thisen far khat an seng lo, an nunnak an caan ve lo. Thu an rawn nei tur a ni lo, an duh le Falam khawdin ṭha leh turin hma la mai rawh se. Chuti chuan pakhat ka sawi duh le chu, Hualngo ram a zalen hmain Hualngo ramah Pitu ukchuk yi kan kalpui daih tawh. Pingya yi kan kalpui daih tawh. Chianma yi kan kalpui daih tawh. Falam ah ral an nei tak lo avanga heng zawng zawng an rawn ti dawn a nih chuan a ṭha lo ang. Vawiin ni ah pawh khawtin ah cyber war chhuak turin mipui an chawk tho a, tunah pawh leilet ah te tlang an au tir a, hmun tin ah tlang an au tir a, mipui le mipui buai turin mawng an hawl reng a ni. Politics hi chu a ṭha lo. Chu khami avangin keini chu kan hnung tawlh dawn chuang lo. Kan mipuite ṭhatna turin mi pahnih khat in a an thil tih ang chi reng reng kha kan kalpui thei lo. Hualngo ram in a policy a kalpui zel ang ti kha a voi nan ka sawi thei tawk ni rawh se, ka lawm e.